Ambo kecekan, Pak, kalau ado nan sakik ati mandanga ya Nabi salam, barangkek kini ko juo pulang. Ndak usah agiah sadakah lai. Ya Nabi salam ni lah, cuma maloyo kalam eh. Au, urang eh. Urang au. Dalil muluik iko, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan para malaikat, dia memuliakan Nabi, dia bersalawat akan Nabi. Kenapa tidak umatnya bermaulud Nabi? Kenapa tidak kita maulud? Kenapa tidak kita ingat? Kenapa tidak kita banyak sedekah di hari maulud? Kenapa tidak kita memperingati Muharram, tahun baru Hijriah, dihitung semenjak Nabi pindah dari Makkah ke Madinah? Oke, kita bahas. Ancak anduang awak mah supayo takana dek awak maso urang batabuik. Tapi buliahkah dituka? Ndak manuka doh, supayo takana dek sanak kamanakan, maso bulan kini awak muluik ne, sabab diagiah namo Rabiul Awal tu manjadi bulan muluik. Tu tujuan bijaksanonyo nan tuo, Mamak. Baa ko bulan muluik namo kini dek ngku di Padang Pariaman? Karano nan tuo bijaksana, supayo takana dek sanak kamanakan, awak mauluik ne. Oh. Oh, ungku ko, oh, ungku ko, oh, ungku ko, iyo, iyo. Kalau ado urang macam ini, berarti orang tidak cinta Rasulullah. Kecuali urang ndak Padang Pariaman, kok dicumene oke lah, nyo kandak paham tu kandak. Tapi kalau kito urang Pariaman, jo dikir sarapalanan sangaik kental. Ya Nabi, salam alaika, oh ya Rasul, salam. Ado nan sakik ati urang dak? Ambo kecekan, Pak, kalau ado nan sakik ati mandanga ya Nabi salam, barangkek kini ko juo pulang. Ndak usah agiah sadakah lai. Ya Nabi salam ni lah, cuma maloyo kalam eh. Au, urang eh. Urang au. Dalil muluik iko, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan para malaikat, dia memuliakan Nabi, dia bersalawat akan Nabi. Kenapa tidak umatnya bermaulud Nabi? Kenapa tidak kita maulud? Kenapa tidak kita ingat? Kenapa tidak kita banyak sedekah di hari maulud? Kenapa tidak kita memperingati Muharram, tahun baru Hijriah, dihitung semenjak Nabi pindah dari Makkah ke Madinah? Oke, kita bahas. Indonesia merdeka tahun 1935 bara? Baubah ini. Nan tuo-tuo mungkin takana di, tapi ndak ado nan dapek merdeka. Mamak tu tidak ada. Tu 45 lah, iyo, Mamak. Ado deh. Ajo nan mangguang. Sia inyo nan mangguang. Kita testimoni manajemen dengan baik. Apakah Anda mengakui Muharram apa Januari? Apa Anda mengakui September apa Muharram? Apa mengakui Oktober apa Muharram? Tes sekarang, Bapak. Mana yang benar? Itu nan ka diikuik, Bapak Ibu. Indonesia merdeka bulan Ramadan, tanggal 17 Agustus 1445. Betul apa salah? Woi, batua apa salah? Coba lihat. Sekarang 17 Agustus atau peringatan sebenarnya kemerdekaan diperingati setiap bulan puasa atau bulan Ramadan. Cubo kito uji lah, ma nan batua bulan ko, Ngku? Nan ndak pernah salah tu bulan bilangan Islami, Pak. Kalau sebetulnya, kalau Ramadan diproklamirkan negara Republik Indonesia, Ramadan juga diperingati kemerdekaannya. Kenyataannya tidak. Bilo diperingati, Tuangku? 17 Agus, kadang-kadang September, kadang-kadang Oktober, kadang-kadang Ramadan tibo eh, kadang-kadang Gayo tibo eh, kadang-kadang Haji tibo eh, kadang-kadang bulan Zulkaidah tibo eh, kadang-kadang bulan Rajab, Sa'ban tibo eh. Baa kok tuka-tuka tu, tando tidak benar bilangan bulan tu doh. Berarti putaran tahun namonyo. Ndak benar tu, Pak. Kalau Islam benar terus. Pernah urang siko ba-ari rayo bulan poso? Bulan a rayo siko, Pak? Syawal. Iya kan? Bulan apo awak baposo? Ramadan. Bulan apo awak Maulid Rabiul? Bulan apo kito Isra Mi'raj? Bulan Ra? Ndak tuka-tuka, Pak. Awak jo kadang salah, Ngku, wai Isra Mi'raj, Ngku, ah, bisa dek Ngku tanggal 18 September. Atu cek ambo. Isra Mi'raj, Isra Mi'raj ko ndak 16 September doh jo, bilonyo bulan Rajab, kecek ambo, paniang eh. Tunggu lu Ngku, cek. Paniang. Bilo awak poso Ngku tanggal 3 Januari, ndak, bilonyo tanggal 1 Rama. Kembalilah. Kembali, kembalilah Nurhayati. Nurhayati itu ndak urang tu, cahaya hidupku. Anda ingin bersinar? Iya, kembalilah kepada yang benar. Anda ingin hidup indah? Kembalilah kepada kebersihan dan kejernihan. Bahwa semua yang kotor, bahwa semua maksiat, bahwa semua dosa akan membuat penyakit Anda. Kalau Anda sakit, ingatlah kesalahan Anda. Maka sakit berfungsi membuat Anda astagfirullah, Rabb, astagfirullah minal khotoya. Lagi. Astagfirullah, Rabb, oh ya, astagfirullah minal khotoya. Cukup. Lah suah lo iduik raso ibu. Kalau ndak tibo surau bisa tu tadi tu. Paja tu di rumah ye. Tadanga dek suaro Muhammad Arif, ko ndak salah Ngku nan basobok di YouTube tu, ndak? Lo di rumah ye. Kalau tadanga dek bukak Muhammad Arif TV, Minangkabau TV, Bapak Ibu. Ibu lihat nanti ambo di situ. Tapi ambo ndak ado doh ibu-ibu di syuting-syuting gai. Tasia-sia nan mambasuakan tu, pengen ndak tahu ambo dapek. Awak lah tacengang lah, manga lo den ado di YouTube, sia lah mamasuakan. Kiro urang maambiak-ambiak video tu langsuang dimasuakan nyo. Tapi bialah ambo ikhlas itu nyo, kalau niatnyo benar, niatnyo bagus, kan ndak apa-apa. Ndak ado nan salah awak sampai nama. Kok ado salah tu, kok ado masukan, ku tu salah ku je, kan rancak juo tu. Dapek awak perbaikan. Lah, jadi Bapak Ibu, kita kembali ke persoalan kita. Maka, kalau negara merdeka diperingati dengan upacara. Betul apa salah? Upacara kemerdekaan. Kalau dulu Bapak Ibu banyak tengah dekrit merah jo Bapak Ibu, dekrit presiden, serangan umum 1 Maret, oh, gerakan 30 SPKI. Diingek, kini lah lupo kamanakan ambo jo gerakan 30 SPKI, Pak. Pembunuhan tujuh jenderal. Ndak dibaco di sakolah lai doh, ah, ujuang panganai paja ko lah kini. Ah, panganai tu, Mak. Negara itu sejarah kental negara Republik Indonesia, Bapak Ibu. Nan buliah kini ko aja ko, nan buliah PKI buliah mancaleg, itu kini nyo, Pak. Kan dulu inyiak e PKI nyo indak lai doh, darahnyo. Kok patang ko ado sampiang rumah jano tu PKI sorang ah. Areh duyan awak, ayo bana cakak aja awak, PKI. Areh duyan awak PKI tu. Iyo, PKI minta tanah, Bulando manjajah. Bara buruak e Lando jo PKI tu, bacakak awak batuduah kan PKI, kan buruak bana PKI tu. Padahal nyo urang Indonesia, inyo anak-anak kita, inyo anak-anak kito, pi baa kok buruak, Di muaro ko terjun. Lah, kita kembali ke persoalan kita. Kalau merdeka dengan upacara, kalau satu tahun baru Islam, wak peringati dengan apa? Ah, itu kajinya itu. Ko, kan wak peringati tabligh akbar ko. Ndak masuak ko, Pak? Tabligh akbar ini bukan memperingati tahun baru. Tabligh akbar dalam rangka tahun baru. Nah, memperingati itu juo ko. Dalam Islam nan ado memperingati sesuatu lah dengan ibadah. Macam contoh ko, awal tahun Hijriah, hari Senin atau hari Minggu dengan puasa sunnah. اللهم يا قابل توبة آدم عليه السلام يوم عاشوراء. Buluih siko tangku, ndak ado doa-doa Asyura yo. Buluih semua. Bangku, ndak ado doa-doa Asyura kampuang tu. Tu buluih sado, eh. ويا رافع إدريس إلى السماء عليه السلام يوم عاشوراء. Masih buluih. Cukuik katigo kali, kalau buluih ambo anting je baru. ويا إياس إبراهيم من النار نمرود عليه السلام يوم عاشوراء. Kalau aniang je, Bu, langsung assalamualaikum aja. Itu doa ndak bagarah tu, Bu. Isti'arah doa apa, Bu? Nanti kito bahas jo guru kito di pawirian. Kini ndak ado waktu untuk itu. Nah, baa caro dek nan tuo-tuo dulu tu, Ngku? Dinamoan e tadanga dek ambo doa payuang panji Siti Pati. Masih ingek ndak anduang? Mudo-mudo ko ndak tantu dek mungkin. Eh, anduang-anduang ambo, uni-uni mungkin samo jo bayo jo ambo lahia 78. Lai takana dek awak doa Yaum Asyura dulu. Baguan niang dia, wak. Lah, wak Padang Pariaman ko lah. Oi, lai ado awak mandoa Yaum Asyura, anduang wak dulu. Ndak ado lah, bohong. Sabab ulama siko tu angku nampak demo. Kalau angku pasti ado peringatan 10 Muharram dengan Yaum Asyura, dan yang kaduo, menurut hadisnya adalah kito bapuaso di hari nan kasambilan Tasu'a, di hari nan ka-10 Asyura, dan di hari nan ka-11. Memperingati yang bersejarah dalam agama Islam dengan puasa. Tibo Nabi, Pak, di Madinah. Dapek dek Nabi di Madinah tu urang Yahudi sadang puaso. Maza yom. Maza, ini hari apa? Kenapa anta sumu? Kenapa engkau berpuasa? Kecek Nabi baru tibo di Madinah. Mungkin bagi anda yang umrah dan haji lah nampak di ibu kini pintu Madinah. Ambo sabuik Madinah, ambo tabayang langsuang pintu 15 tampek masuak ambo ka masjid Madinah. Sabuik Madinah, sabuik Rasulullah, ambo tabayang Taman Raudah di sabalah kiri madok mihrab. Sabuik Rasulullah, kito bisa bayangkan tingginyo mimbar Rasulullah ini. Sabuik Madinah, kito bisa bayangkan bara gadang mihrab Nabi, Pak. Sagadang ko nyo, Pak. Sagadang badan bana, yo, gadang badan sagadang ko. Sagadang ko lah, labiah kurang, labiah kurang, labiah dan kurang. Sagadang ko lah mihrab Nabi nyo. Kalau awak mihrab awak kan banyak lah. Mako gadang mihrab ko, mihrab awak ko, ko alim ulama, niniak mamak, imam katik, didahulukan salangkah, tinggikan sagantiang, anggota DPR, mihrab duo. Takah tu kehebatan urang Minang, jan main-main, Bapak Ibu. Di Madinah mah ado imam katik tu ko, ateh pado imam katik ado situ ko. Sedangkan awak je asal dari Syekh Ahmad Al-Kasasi, dari Ahmad Kasasi turun kapado Syekh Abdul Rauf Singkil di Aceh dan Kuala. Dan dari Syekh Abdul Rauf turun kapado Syekh Burhanuddin di Ula. Iyo ndak, ndak? Iyo pun ndak? Awak dari sinan ka muar tu ko, ka muar di India. Cubo kamari, sia urang kan? Tu ah, tabuik asil ai, Bapak Ibu. Syiah India singgah siko, Bapak Ibu. Tapi alhamdulillah hari ini, tabuik indak haram lai, Bro. Dulu yo. Dulu baa ko haram, dulu Syiah tu mako haram, eh. Kini baa ko ndak haram tabuik ko. Kini tabuik mako ndak haram, tabuik ndak dibuek 10 Muharram ni, Bapak. Tabuik ndak ado sangkuik pauik jo Islam doh, Pak. Tabuik sangkuik pauik dengan tradisi. Pariaman talanganyo langang, batabuik mangko kara. Tu, cubo ndak bi tabuik. Sia pi ka preman kek? 400.000 suaro. Kami ni mau tamu Kota Pariaman. Silakan singgah di rumah ambo di Lawang. Pi jan sado, eh. Sabanyak tu urang ka singgah di rumah ambo mah. Jadi, kalau ado urang bakoar-koar tahun dulu, Bapak Ibu, bahwa tabuik haram. Ambo yang jelasin di YouTube, Bu. Tidak haram. Yang haram itu apo? Pai batabuik, tingga sumbayang luhua dek batabuik. Tu haram tu, paja nan tingga sumbayang tu dosonyo. Nan tabuik jadi awai. Itu tradisi kebanggaan. Dulu ndak kota Pariaman, Pak. Padang Pariaman tu tabuik tu, Pak. Dulu kan ndak ado kota tu kan, ndak. Dulu Padang Pariaman nyo, kama tu ka Piaman, lah awak saduak awak tu, masuak jak di siko, bateh tu padang tu nyo. Ah, sampai awak ka Agam tu bateh. Pai lo ka Tanah Datar gitu, bateh awak Agam Padang Pariaman. Gadang Padang Pariaman, Pak. Patang ambo satariah Tanah Datar, se-Kabupaten Tanah Datar, Bapak Ibu, juo ambo surahan, ka pai lo tabuik cana. Kok dek kecek haram tu badoso, pai ka lah. Ibo awak dek urang. Kadang-kadang nyo ka balaki diundur tu dek tabuik tu. Ndak di awak nikah kini sudah tabuik nah lah, je. Apo lah, je, hebat. Hebat-hebat urang Minangkabau. Ko daerah Sojo Pareso. Baa kok ndak buliah nikah bulan tabuik nduang? Bukan ndak buliah, sagan awak. Urang ka batabuik tu bilo awak ka dikajoan ni. Eh? Ha, itulah bupati, ndak ado sagan-sagan dia tu, ado lagi tabuik nah baliak, eh. Sabab bupati tu mangkonyo baliak, nyo ndak tahu doh kiro bertepatan. Ah, tu masalah, Kakanda. Tu masalah. Lah, jadi mungkin juo bupati ko maundang urang sadok, eh, jadi nama-nama batabuik makan ka rumah elu, buliah tu. Masya Allah, kakak ambo tu, Pak Ali Muhni, Bapak Ibu, kebetulan mamak rumah iya, samo-samo anak pulang piliang Balai Basuang kami juo iyo. Tu kami, Bapak Ibu. Nah, setelah itu, kito laksanakan puasa awal tahun dah selesai. Ari, siko hari ko ari ko. Oh, beda ko, Mama. Ambo urang Agam, ari dek ambo. Siko ari lo. Hari lah. Sedangkan Akaik ni minggu siko tu lah. Ari Akaik Rabaiyah. Ari Senin Khamsiah. Caranya, uruih bulan zib berarti zai. Muharram tu zai dia. Uruih tahun kini ko ha. Ha titiak e limo. Jan tanyoan baa mangko limo, pai dulu langik partamo, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, di Lauh Mahfuz baru basobok kaji baa mangko titiak alif ciek. Baa mangko titiak alif ba duo, baa mangko titiak ha tigo, baa mangko titiak jim tigo, baa mangko, jim ayo, baa mangko titiak, oh, zai tujuah. Mangaji dulu, jan kini tanyoan. Baco lamo, pado lamo, jak ko ambek kaji tu lai. Baa mangko limo titiak ha tu, mano ha titiak aja. Di lampang kasudahan tu. Mangaji ni indak, nah, awak, bantah-bantah. Kalau mantah ambo, bantah je guru nan maundang ambo. Maundang ambo siko Tuanku Sidef, baduo jo Tuanku. Sia namo tu, Wak? Iyo. Mantap, makasih, Kak. Ah, inyo je bangih beko. Jan ambo, ambo merdeka siko, Bapak Ibu. Nyo pai kaji sajam kurang 10 minik jadwal ambo siko. Kenapo 10 minik? Untuak makan sate. Ambo jadwal ambo tu terfokus, Bapak Ibu, ndak bisa bermain-main dengan waktu. Time is ilmu. Waktu itulah ilmu, bukan time is money. Kalau waktu uang tu, waktu ibu bayar ambo sajam sekian. Tapi kalau waktu tu ilmu, sampai ka akhirat dapek pahalo. Ndak usah agiah-agiah ambo sadakah beko, kalau ndak sagan awak. Kan itu kalabiahan awak urang Minang, kan sangenek. Sabanyak apo ulama di Minangkabau, Bapak Ibu, diundanglah, pernah nyo mintak sadakah, mintak bayaran, mintak japuik ge pernah. Ado urang ambo manga ditelepon dek dia, di pasar aja di bawah, Mak. Kok sobok Mamak Arif, preman ko pasanan midi mangaji, pai Mamak. Tapi kok sobok Mamak Arif pasanan dan bagalek, ni dak kanai pai ge tu. Tapi mangaji tu tugas kami, Pak. Lasuah mangaji tu, nan paliang lasuah dek kami pakiah-pakiah ko mangaji. Urang rumah je ditinggaan agaknyo. Ambo jak patang, Bapak Ibu, ya, sampai kini, bara tu, ndak ado doh rumah, sabanta nyo tu ka laju makan dah tu. Dari Tanah Datar ka Agam, pokoknyo minggu partamo 10 hari Muharram ko lah ambo sibuk super, Bapak Ibu. Sampai 15, sampai tabuik tu. Ndak ado jadwal ambo tu, Bapak Ibu. Tadi jo kalau ndak telepon dari WK, ambo lah di Gunuang Alai. Ibo sadang ngaji ambo 10 minik saja. Ah, Tuangku taruihan ko laki jan baleh, ambo ka pai ka Bandara Internasional Minangkabau. Mandangan ka bandara tu capek ku, hati-hati ku je. Hati-hati lo, pitih lo, awak timo, eh. Masih ada 25 minit lagi. Lai talok mangaji 25 minit lai, Ibu? Mari kito lanjutkan dengan amalia. Subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Thank you. Ini kalimah besar. Amalkanlah setiap saat, ndak perlu bulan Muharram na doh, diak-diak ambo. Ndak parlu doh, andai-andai, ajo-ajo, kakanda-kakanda, mamak-mamak. Ndak parlu bulan ajo doh. Ucapkanlah subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha. Baru masuk aja anda pelataran Masjidil Haram, Bapak Ibu. Allahumma antas salam wa minkas salam. Masuk pelataran Masjidil Haram, baca doa. Allahumma antas salam wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam. Fa hayya rabbana bis salam, wa adkhilna jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalal wal ikram. Masuk anda keliling Ka'bah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Tibo rukun Yamani. Bismillah, Allahu Akbar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana, tibo beko di rukun, yaitu di Hajar Aswad, khususnya Hajar Aswad, rukun Yamani. Bismillah, Allahu Akbar. Jalan sedikit, nanti akan sampai di makam Ibrahim. Nan bakaco, batu, dalam sabalah kiri, sabalah suok, oh, agak dangkal salah, model ko tagak Ibrahim mamasang batu, mamaso tu. Batua baco lagi, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Sebelumnya ko, sebelumnya, labbaik Allahumma labbaik. Coba, labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Labbaik la syarika laka. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ambo ajak anda ka Baitullah gratis, Bapak Ibu. Tidak bayar 5 piah lah juo doh. Bagi dunsanak ambo nan lah pai umrah jo haji, pasti takana dek kan. Kalau baco, "Labbaik Allahumma labbaik," positif takana. Dari Madinah ka Makkah, bara jauah tu, jauah itu kami baco, ya. Ambo pakai iko lah, Bapak Ibu. Tapi ndak pakai tali ko dah. Labbaik Allahumma labbaik. Ah, labbaik lagi. Koto tu 48 urang sini. Innal hamda, innal hamda, wan ni'mata, wan ni'mata, laka wal mulk, la syarika lak. Tapi sayang, Bu, haji lah balampau. Kalau dibaco kaji ko, rasonyo mahabiskan waktu sajo. Cuma, insya Allah, ambo yakin suatu saat nanti kita akan bertemu lagi. Mudah-mudahan umua ambo dicukuikan Tuhan, Bapak Ibu. Bara lai umua ambo tingga ko, paliang banyak 100 tahun lai. Ambo tunjuakan kito teori mamanjangkan umua, ilmu awak. Ko teori, Bu, eh. Kalau putuih teori ko, insya Allah, Pak. Quran 6666 ayat. Baco saayat samalam, niaik-an tamaik, panjang sangaik umua awak dek. Alif Lam Mim. Malam kini. Malam bisuak. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Malam ciek lai, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Malam ciek lai, Wallazina yu'minuna bima unzila min qablika wa bil akhirati hum yu-, cek lai, ulaika ala hudan mir rabbihim wa ulaika humul muf-, ah, jangan sumbayang je kalau tu berbenas, mati ya keh. Ado lo pajak. Sudah kalau aku tu benas je. A'udzubillah, mati. Urang manamai kan itu gaya tu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Dah tu beko, qul a'udzu birabbin nas. Alah, sudah lah. Tamai je. Ah, nyo ndak baniaik, ndak lo kalau awak niaik, "Ya Allah, aku mulai baca Quran, ya Allah, semoga Allah panjangkan umurku, aku ingin manamaikkan Al-Qur-," ah, ndak jadi awak mati doh, Bu, panjang umur awak di. Amin, ya rabbal. Tu rumus dia. Cubolah. Ambo lah cubo, bebo lah duo kali, tambah ambo, ah, lampir tambah, pulang capek, nak mati lah. Ambo di Bandung tu, Bu. Oh, anu, oh, PKDP Kota Bandung tu, yo. Masuak iyo lo mangko. Ndak iyo lo, cubo nah, cubo ke. Iyo lo ke jiwa ke. Ndak iyo lo, iyo lo, cubo lah diang, jiwa ke. Oh, iyo lo, mangko iyo lo, iyo bana. Iyo bana hakiki, sabana, yakin, yakin. Lah, kini sarantak dengan ka pulang, sangguik tu bari maliang, masih ado 3 minit lagi. Maka janji dia. 43 minit gitu. Kenapa ndak 60 minit? Engkau kan untuk makan sate 10 minit, Bu. Lewat jam 12, habis sate. Lai lamak dengan siko sate. Sate nan lamak ko, Bu, awak mambuek. Kalau ibu caliak urang buek sate tu, ndak lamak di ibu sate doh. Awak buek, ah, lamak sate. Lah, ni jan dicaliak urang buek sate lah. Nan dicaliak sate nan lah masak, makan. Beko tu sate sangah. Den caliak urang buek tu, nye. Ah, tu, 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 masak. Lah, sarantak dengan ka pulang, sangguik tu bari maliang, sagalo amaliah tahun baru Hijriah lah kito laksanakan, lah kito kaji. Cuma tingga kito mangamalkan lai. Pasan dari dunsanak ande, anggaplah ambo anak dan cucu kamanakan urang di siko. Jangan anggap urang asing. Memang ambo tingga di Kota Pariaman, tapi ambo urang kabupaten, Bapak Ibu. Sama kita. Walaupun kito tingga kini di Kabupaten Padang Pariaman, sabananyo kito urang Kota Padang, Bapak Ibu. Sabab bandara internasional ko identik dengan Kota Padang. Bukan Padang Pariaman, sabananyo. Ma bandara ai Padang tu. Padang kan namanya Padang Pariaman tu. Bila identik dengan Kota Padang, awak lampau bandara masuk. Lah, jadi oleh karena itu, alengko sabalun iduik batuka jo mati. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum, summa yumitukum, summa yuhyikum, summa ilaihi yes, turja'un. Kalau mati positif, kini iduik, bisuak mati, sudah mati iduik liak, iduik salamo-lamonyo. Pasan Nanda Muhammad Arif hanya satu, badoso di ateh dunia ko, Buk, buliah. Lai ado awak badoso? Tu tando buliah badoso. Kalau ndak buliah tu ndak badoso, yo doh. Tapi nan indak buliah manga tu ko, nan indak buliah mambawo doso mati. Yes. Oke. Ingek-ingek, Bu. Sini dosa, di sana dosa, di mana-mana orang berdosa. Sebaik-baik orang berdosa, orang yang taubat pada Tuhan. Sini ibadah, situ ibadah, di mana-mana ada ibadah. Iyo, Bu? Ini doso. Urang ka tapian ambo deteksi doso tigonyo, Bu. Kalau bagian jauah sinan tu, Pak, doso urang ampek. Siko tigonyo. Nan partamo doso tubuah. Ko kenangan ambo ka pulang, Bu, ah. Ndak lama-lama. Nan partamo doso tubuah. Ado awak batubuah? Dosoe namoe pa date pa, siak date siak, pa. Nan kaduo doso nyawa jo. Ado awak banyawa? Namo dosoe sin bawasi, raya bawariak. Si. Nan katigo doso hati. Ado awak bahati? Namo dosoe min dapan Mano nan ndak tena payah bawapiak muna. Maaf, Pak. Tigo doso ko mambuek manusia indak babangkik dalam narako salamo-lamonyo. Urang pasiak, urang munapiak, urang si. Doso lain, Bu, bisa dikaluaan dari narako. Tapi kalau iko doso e, hukuman pancung, tidak ada maaf bagimu. Apo nan dikecekan pasiak ko? Fasik definisi bahaso Piaman e, tau lai bakarajoan. Hayya shalah. Manga namo urang tu, Bu? Ndak azan tu doh, maimbau urang untuak baiak ka musajik, baiak ndak ka musajik, baiak ka surau ataupun ndak ka surau, nyo lai sumbayang, barati lapeh dari pa dapek pa, siak dapek siak, pa. Pi lai tarang urang azan tujuah kali tarang deh. Siko tarang laki nyo ndak? Magrib azan urang? Isya? Subuah tarang urang? Apo lai subuah ndak ado tarang urang? Lalu, Zuhur ni tarang zuhur. Kalau zuhur dah tarang tu, paso lah lalu tu. Dah subuah sampai duo. Asa ni tarang? Magrib ni tarang? Lai ka surau awak sado alah, eh? Ah, ndak baa tu doh, sumbayang di rumah. Nah, indak buliah ka surau, indak di rumah, indak lo. Kecek Datuak Paramtiah Sabatang, barangkek di Minangkabau. Manga tingga siko. Haram hukum e tingga siko je. Samo tu nye, buliah nikah sanak ibu di Minangkabau, buliah. Haram nikah di indak. Kan ado lo kini urang agak santiang. Ah, adaik Minangkabau tu salah. Baa salah, eh? Baa ndak buliah nikah sanak ibu dalam Islam, buliah je. Sia ngecek ndak buliah? Buliah nikah sanak ibu, buliah, sanak apak, buliah, tapi jan dibuek siko. Pai ka Batam, ka Medan, ka Pekanbaru, Jawa, ka Singapura, pai jan. Jan ka main-main lai. Awak lo baliak. Eh, Minangkabau jan dilawan, Ibu. Satu-satunya orang Indonesia yang jadi imam Masjidil Haram, yaitu Syekh Ahmad Khatib Al-Minkabawi, Bapak. Jan main-main, Ibu. Ini orang Minang loh, Bu. Ndak pernah kalah manang taruih, Bu. Takuruang je di lua, taimpik di ateh. Sia sadunia ndak pandai mambuek, bukan Minang pandai, Pak. Cubo bawa ka Amerika Donald Trump, kok tantu dia bajalan. Urang Minang bisa takaluang di lua. Punyo takuruang mah, api nyo lua, eh. Ha, tu. Nyo taimpik mah, api di ateh sakali tak, eh. Ha, tu mangko bisa manang awak jadi anggota DPR, Pak. Caro, eh. Insya Allah. Ambo, Bapak Ibu, bukan ndak amuah jadi anggota DPR, amuah, cuma ndak jurusan ambo. Jurusan ambo dakwah, jadi ambo dakwah, sajo laki mati. Biasolah, cuma ndak payah juo tadi, payah, Bu, anggaran ka disusun, ah. Jambatan ka dibuek mangadu, saudara malakak indak dibuek siko, siko indak juo lagi, Pak. Ah, sudah ni indak diagiah je, ciek lah, eh. Korupsi je, Pak, eh. Panek den, nama nak agiah, boy. Masuk saku, abu, macam lah, eh. Sadarkah anda ini kan ke mana dilahirkan ke dunia untuk. Yes. Jan taruih nan, Ibu. Kok dulu ni masuk surga berapa? Lah, itu doso tubuah. Doso nyawa apa? Doso hati apa? Maaf, waktu yang memisahkan kita. Panjang stasiun di Piaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang. Ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang talantuang ka dayang sanak. Tasingguang ka turun. Ambo sanak kamanakan urang di siko. Guru-guru BTN. Ambo minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadolah sajak kini sampai kalua. Mari kito basamo minta maaf sadolah.